Lagu barusan itu lagu selamat ulang tahun ya, Be? Ulang tahun. Oh, enggak ada selamatnya, ulang tahun. Iya. Kebeneran banget nih, Be. Kenapa tuh? Hari ini juga ada yang ulang tahun. Siapa tuh? Empok Rika Celepuk. Iya. Ah, emang dia ulang tahun hari ini? Iya. Rika. Iya. Wih. Pokoknya buat Empok Rika Celepuk happy birthday. Happy birthday. Oh, happy birthday. Happy birthday. Ya, semoga panjang umur, sehat selalu. Ya, pokoknya banyak ulang tahun. Iya. Wah, oh, Maret yang banyak ulang tahun mana? Oh, Anda teringat ya? Iya. Oh. Jadi penutupan di bulan Maret ulang tahunnya gue. Oh, jadi Bapak juga ulang tahun. Lu ngerjain gue lu. Enak aja lu. Keren kan acting-annya kan? Pakai belaga kesurupan. Be, sekarang kita percepat yang mau nelpon nih, Be. Hah? Kita percepat yang mau nelpon, dipercepat. Ini belum bacain. Yang mana? Komen. Komen. Kita ya nggak apa-apa. Gini, Be, yang mau telepon ke Benz Radio itu kemana nomornya, Be? Iya. Di 021 275 99 190. Oh, gitu. Iya. Tebakannya. Tebakannya? Siapa? Pemeran yang jadi bininya Benny. Benny. Di siapa film Benyamin Tukang Ngibul. Tukang Ngibul. Oh, iya deh. Oke, sambil nunggu telepon kita bacain dulu, Be. Bacain. Ada Sutarjo Nisa. Nisa. Wah, dia ngasih jempol doang tuh. Iya. Terus ada Rosin Reges, Jurang Mangu Timur, Pondok Betung. Pondok Betung, Be. Petung. Hadir. Iya. Ada Omen di Pondok Cabe. Ikut hadir juga, Bang. Oh iya tuh. Tuh, ada siapa ya? Ada Ciro-Ciro. Wah, Ciro di Kahukipan hadir. Ini Kahuripan kali ya? Kahuripan. Iya. Apa itu Kahukipan? Ada Erudi, Sangkarenang. Oh, ada yang telepon? Iya. Okay. Halo. Mana ya? Halo. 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 Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asal goblek. Boleh didengar, sama boleh diledek ya. Siapa di mana nih, Bang? Ali Topan di mana? Wih, baru nongol lagi nih Bang Ali Topan nih. Oh, setiap malam. Siapa namanya ini, Bang? Belum kenal nggak? Ali Topan. Oh, Bang Ali Topan. Iya, iya. Bang Ali Topan. Iya, tebakannya tadi tuh siapa pemeran bininya Benyamin di film Benyamin Tukang Ngibul? Ada. Ayo, siapa Bang kira-kira? Ya. Yang buat banget ya. Oh, kamu ada hadiahnya? Hadiahnya ada. Ada hadiahnya lagu. Oh. Saleh Bang. Saleh Bang, bukan aja Bang. Ya Allah, belum ada air-airnya. Iya. Iya benar. Nggak apa-apa Bang, nggak usah sedih. Yang penting abang udah telepon kita ya nggak sih? Iya, boleh. Boleh kirim salam. Oh gitu. Terus siapa lagi Bang? Siapa lagi ya? Ini Pondok Bambu. Oh, Maya Bambu Hapus. Oh. Iya deh. Oh iya, jangan sampai lupa Bang. Waduh, ntar empok repot. Iya. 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 Wah. Ya. Tenang Pak, nanti ditransfer. Bagi dua. Iya. Yeah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Ali Topan. Bang Ali Topan. Di Menteng. Siapa lagi di belakang Bang Ali Topeng? Ngantuk kali bapak gua. Bang Ali Topan. Ada lagi. Assalamualaikum. Halo. Halo. Assalamualaikum. Siapa di mana? Asal goblek. Cakep. Siapa di mana nih, Po? Ayo siapa ya? Oh iya, Po Aye. Aye. Oh, namanya Po Aye. Iya. Oh iya benar sih, dia bilangnya Aye. Po Aye ada tebakannya nih. Siapa pemerannya yang apa yang jadi bininya Babe Benyamin di film apa Benyamin Tukang Ngibur? Nah, siapa deh Po Aye? Siapa ya? Po Aye kidul kayaknya nih. Nah, Halo. Iya, banyak. Jangan bilang Inong lagi, Po. Ntar repot. Saya Inong lagi. Ya udah, Po, mikirnya jangan panjang-panjang. Ya. Halo? Woi, kebanyakan mikir, Po. Siapa? Ya angkat tangan aja, angkat tangan. Melambaikan tangan aja kalau nggak kuat, kayak uga-uga. Aja. Iya, boleh dah. Iya. Iya. Makasih. Waduh. Itu siapa itu? Andi. Hah? Itu siapa? Nggak tahu, Po Aye. Po Aye. Tanyain dong. Po Aye. Tanya yang benar. Gue curiga, gue bodohin mama nih. Dan bang, minta gue mau gini. Mama, mana tadi ada yang tahu ulang tahunnya papaku? Namanya Po Aye. Biar deres dia sama tuh mama, biar aja. Tanyain nama benernya. Hah? Ya makanya emang ada mama aja. Aduh, mama gue genit juga lagi nih. Wah, gimana ceritanya? Happy birthday to you.